Después del suceso de esta tarde en Santa Marta con la pipa, te das cuenta que la vida es un regalo que se nos da cada día, y nunca sabemos cuántos más tendremos. Por eso basta con disfrutar lo sencillo, una risa, un café, una charla, un silencio. El presente es todo lo que tenemos, así que vívelo con ganas. Así que ama fuerte, ayuda a quien puedas cuando puedas. Abraza a tu familia, tus mascotas, a quien tú ames, di lo que sientes, porque el mañana nadie lo tiene asegurado.